Чорапчатага физкультура вонна спорт института. Спорт олох нормата дианаттах федеральный брайегнан 2019 сылтан ылсан күйскөлелер. Бу брайег чарчетнен Россия үгіс регионгар спорт национальный көрінгнерін сайынларыға қамсағын дегін біз бақа барар. Ол күрдік мәсіреслігіне тренердер бәлімнәхіне Россия спортивны хайсқалағы дүк өрек күхаларын кытты үксөлелер курстарыдыр. Онтон курс теоретическое өттін дистанционы неманан өретер бит боллақтарына практикатын регионнары кәрген местетігі рыталдар. Сотыртағата Владикавказ онна Пенза коратыгар икки научный десант үлелен кәлі. Тобовсая теоретическая часка хора бейхе білін тюнеттан тақса кейі өрінне. Онна бұл Владикавказ, онна Пенза коратыгар тұхалбан немету бейхе тақса осқылығы то студен онна тан тренер өрінне. Это был массадыртен федерациятен фюренсиалаген биеги, был массадыртен олимпийский көрүн оңорорго диясылар бут.